الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقدوتنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، خاتم وأعظم وأشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Aziz değerli kıymetli kardeşler, babalar, ammeler. Devam edirdik. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu hadisten faydalar bulağın. Ama bazı alamin sözü koydu bizi durağın. Tecavüzleri Allah'ın makamına Subhanahu ve Teala ciğerimizi parçaladı. Allah Subhanahu ve Teala bu yağışı endirer hikmesi vardı. Bu yerden yağış kesinse, su kesinse bu yer yaşamaz, öler. Her yerde de yağış yoktu, ölü yerdi, daş yerdi, faydasız yerdi. Allah buyuruptu Kur'an-ı Kerim'de. Allah'ta endirende bir tek şey endirmez. Hakimdir, rahimdir Subhanahu ve Teala. Özü billi ne yapır. La yus'elu amma yef'al ve hum yus'elun. Bir tane bir yerde olanda, başkan olanda, bir emir çıkardanda, bir ferman çıkardanda, bir şey çıkardanda, yer benden sorma, ben çıkarttım. Allah nece Subhanahu ve Teala. Endirende sorulmaz. İşi biz bu şekilde ulaşmışık, bu derecede. Allah'ın nimetini kanşarlırıq kifirden. Allah Subhanahu ve Teala bu şekil sözleri de deyipti, gösterip bize. وَهُوَ الَّذ۪ي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ وَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا لِنُحْيِيَ بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا وَأَنَاسِيَّ كَثِيرًا. En'amen ve enasiye, beşerlere, davarlara, sözümüz yabana. Kethira. Ondan sonra ne diyedi Subhanahu ve Teala? Ve lekad sarrafnahu beynehum. Bazı memlekete az endiririk, bazına çok endiririk. Bazı yerlerde fazla ener, bazı yerlerde az ener. La yus'elu amma yef'alu ve hum yus'elun. Sormarıq, durmarıq zıddına Allah'ın Subhanahu ve Teala. Edep Allah'tan olmaz bu şekil. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ nişi ya Rab. لِيَذَّكَّرُوا düşünsünler. Hapsi şey Allah'ın elindedir. Allah hapsi şeye kadirdir. Yoğunun kanşarını küfür etsinler. Susuz, yağışsız o daha yağış. Bakın ne etti memleketi. Bakın bazı mantıkaları nece boğdu, bazı ne etti? Dillerini uzadırlar, edebilmezler bir beşerin üzüne, hakkına bu şekil selaşsınlar. Ama Allah'ın cenabına bu şekil dillerini uzadırlar. Allah Subhanahu ve Teala çok hikmeleri gösterip bize Kur'an-ı Kerim'de. Elem yarav enna nesûkul mâ ilel ardil curuz. Görmürler. Gözleri yoktu. Düşünmeleri yoktu. Görmürler bu suyu, bu yağışı nece takilirik emrimizden. Nesûkul mâ ilel ardil curuz. O yerler ki daş olup, susuzdan ölüp, elem yarav enna nesûkul mâ ilel ardil curuz fenukhricu bih zar'an te'kulu minhu en'âmuhum ve enfusuhum. Özleri, davarları bu zer'atten, bu sudan içerler. Efela yubsirun. Bunda bilintir bir hikmani Subhanahu ve Teala. Geleşim kalağın bu hikmeyden. Durağın onların zıddına, dillerin uzadandalar Allah'ın cenabına. Allah Subhanahu ve Teala endiri. Hatta zer'at çıksın. Hatta bu sudan içağın. Bu su olmasa öler. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Sonra ne dedi?
Efela yu'minun. Ha zaman iman getirirler. Allah subhanahu ve teala hikmetinden diri fanzur ila athari rahmetillah keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Ölenden sonra hayat dirilanı bir yer. Kezalike nuhyil mevta. Allah subhanahu ve teala ölüleri de kıyamatta bu şekil Peygamber Efendimiz deyipti. Su ener, yağış ener, çıkarlar türbelerinden ba'se kıyamata hesaba. Bunu da gerekim durağın. Allah kadirdi. Çıkarsın bizi türbeden kıyamatta. Bu hikmelerden durak. O zaman da Allah subhanahu ve teala bir yere fazla indirdi. Hatta ibret alağın. Dua edağın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyerdi? Allahümme sayyiben nafi'an. Sayyiben çok olsun. Dua ederdi. Çok andır ya Rab. Billi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nanca faydası var suyun. Sayyiben, kethiren, nafi'an. Bir rivayette gayra dar. Çok olanda da elin kaldırardı Allah'a subhanahu ve teala. Mevlasına, halıkına. Allahümme havaleyna ve la aleyna. Bakanda çok oldu. Elin kaldırardı. Dua ettiği yerine Allah'ın cenabına taaddi etsen. Allahümme havaleyna ve la aleyna. Allahümme alel akami ve dirab ve butunil avdiye ve menabitiş şecer. Akami ve dirab. Dağlar, küçük dağlar, büyük dağlar. Ve butunil avdiye. Vadilerin, derelerin içine indir ya Rab. Ve menabitiş şecer. Bahçelara ver suyu ya Rab, biz besti sağ ol. Memnunuk senden ya Rab. Dua edesen Allah'a. Yo dili uzadasan, senin o taksiri vardı, bir yerde yapıpsan, yapmak malı diyor ki, o zaman taaddi etsen Allah'a. Yende hatta yapmak malıysa, geldi girdi su, eyvah Allah'ın kudretidir. Allah hepsi şeye kadirdir, bunu içten durasan gerek. Düşünesen, Allah subhanehu ve teala boğabilir seni suydan. Yatıpsan su indirer, boğar seni. Bilesen Allah'ın kudretini. İmanın kuvvetli olsun Allah'a. Dönesen Allah'a. Korkuyasan Allah'tan. Tövbe edesen Allah'a. Yo dili uzadasan Allah'ın cenabına. Duamız Allah'a subhanehu ve teala cümlemizi tevfik etsin. İyice dinimizi ayniyak. Duamız Allah'a subhanehu ve teala nene babamızı affetsin. Memleketimizi salih etsin. Uşaklarımızı salih etsin. Duamız Allah'a subhanehu ve teala şifasını indirsin hastelerimizin üzerine. Ölülerimizi rahmetine kılsın, cennetine koysun. Amin amin. Hâzâ ve sallu ve sellimu ala men emarakumullah bis salati ve teslimi aleyhi bi kavlih. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم من أراد ببلادنا وبمدينتنا كركوك الحبيبة سوءا في أمنها وأمانها وعيشها فاجعل دائرة السوء تدور عليه اللهم كن لإخواننا في فلسطين اللهم كن لإخواننا في فلسطين في هذا البرد الشديد يا رب العالمين اللهم آوهم فإنهم لا مأوى لهم اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ونعوذ بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم اللهم نسألك أن كل من تضرر من هذا المطر أن تخلف عليه خيرا يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.